ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ. ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯇꯥꯍꯟꯖꯈꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯀꯩ ꯇꯣꯡꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ. ꯃꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ 마부 hꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯔꯞ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯂꯥꯏꯑꯣꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯅ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯎꯁꯥ ꯊꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥ. ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯣ ꯂꯩꯊꯦꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ? ꯎꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯊꯥꯕꯗ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯂꯩꯈꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯐꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ? ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯒꯅꯨꯅꯦ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯗꯣꯡ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ. ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯥꯅ ꯎ ꯃꯁꯥ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯀꯥꯕꯗ ꯎꯒꯤ ꯎꯁꯥ ꯑꯃꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣꯝꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ. ꯃꯗꯨꯗꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤ. ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯃꯁꯥꯒꯗꯣ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯟꯗꯅ ꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯒꯗꯣ ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯍꯧꯔꯦ ꯑꯣꯖꯥ. ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ. ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯁꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄꯗꯣ ꯄꯔꯞ 마부 ꯍꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯩ ꯎꯔꯒ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯗꯅꯒꯁꯨ ꯂꯛꯅꯔꯤꯅꯦꯁꯦ. ꯍꯥꯏ ꯅꯪ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯕ ꯃꯤꯅꯤ. ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯖꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ. ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯇꯥꯟꯕꯕꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ. ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯛꯅꯔꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ? ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ. ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯅꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯅꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤꯁꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤ. ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯡꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏꯗ. ꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯈꯨꯔꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯔꯗꯕꯅꯤ. ꯅꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯎꯁꯥ ꯊꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯤꯕ ꯎ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ? ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯈꯨꯔꯨꯝꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔꯨꯕ ꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ. ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯎ ꯑꯁꯤꯗꯤ? ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯏꯗ. ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯀꯩꯗꯧꯕꯤꯔꯕꯒꯦ? ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ. ꯁꯦ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯊꯝꯂꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯌꯨꯀꯣ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥ ꯈꯔ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯝꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ. ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤ. ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯂꯝꯒꯦ. ꯃꯁꯤꯅꯅꯦ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯈꯔ ꯇꯩꯔꯒꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯔ ꯅꯣꯏꯕ ꯁꯥꯟꯅꯧ. ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤꯗ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏꯔꯕ ꯎ ꯑꯃ ꯌꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯂꯧꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯅꯈꯣꯏꯅꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯎꯒꯥꯁꯦ ꯄꯪꯌꯥꯟꯗ ꯌꯥꯜꯂꯦ.
ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥꯒ ꯌꯦꯡꯗꯦ ꯑꯌꯥꯕ ꯂꯧꯕ ꯂꯧꯗꯕ ꯄꯪꯌꯥꯟꯗ ꯌꯥꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈꯤꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯦ ꯑꯋꯥꯃꯟ ꯈꯔꯁꯤ ꯄꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯃꯇ ꯂꯧꯖꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯟꯖꯔꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯂꯒ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯄꯨꯡ 3ꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤꯁꯦ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯅꯅꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤꯁꯦ ꯐꯩ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯒꯅꯤꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯤꯛ ꯆꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯔꯥꯏ ꯈꯣꯟꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯔꯤꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯁꯥꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯀꯥꯞꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯇꯤꯟꯋꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯀꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠ ꯑꯋꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯔꯤꯛꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯉꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯇꯧꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯔꯤꯛꯇꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡꯈꯤꯕ ꯆꯥꯛꯅꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡ ꯐꯨꯠꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯔꯤꯛꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯆꯥꯛ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯠꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯥ ꯋꯥꯡ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞ ꯆꯦꯟꯕꯗ ꯋꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯅꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯅꯅꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯟꯗꯅꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯗ ꯂꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯔꯤꯛꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇ ꯉꯝꯃꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯗꯅ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯄꯔꯞ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯅꯦ ꯄꯤꯖ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯇꯨꯝꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦꯔꯥ ꯕꯨꯠ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦꯔꯥ ꯅꯪ ꯊꯣꯛꯇ ꯍꯨꯔꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯔꯤꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯔꯤꯛ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯍꯧꯕ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯃꯅꯥ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯂꯤꯉꯩ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯔꯤꯛꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦꯔꯥ ꯃꯤ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦꯔꯥ ꯅꯪ ꯊꯣꯛ ꯇꯧꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯣ ꯑꯗꯥ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯥꯍꯧꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯤꯝꯐꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄꯁꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯍꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯨꯠ ꯄ꯭ꯔꯦꯠ ꯁꯥꯟꯅꯁꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯀꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯐꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯨꯁꯤꯟꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯦꯛꯄꯁꯦ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯁꯥ ꯊꯣꯡꯉꯤꯁꯤ ꯁꯤ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝꯁꯤ ꯍꯥꯞꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯎꯔꯔꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯍꯧꯔꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅꯦ ꯈꯨꯕꯥꯛ 3 ꯈꯨꯔꯒ ꯍꯤꯔꯨꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯇꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯍꯦꯛꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯣꯊꯥꯖꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯄꯤꯁꯜꯂꯨꯔꯤꯕꯅꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯦꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯍꯦꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝꯗꯨ ꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥ ꯃꯊꯛꯇ ꯈꯥꯡ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯣꯏꯖꯤꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯁꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ
hey madu tawhaidine tongana patra amada plate kumba amada hana soidoklaga adada kona hapkadabani nangna maroy adu sudu matamda na khutna sa soktuna I hek tasankrabadi thongdabi injang do mangloidro namdar budi cha khine haibabu nang I thakpa tare dana khoise hoi babung sumi ai plate amada hana soidoklaga haplage ho cho matung manau dine sakhum dagi tholoklaga pochai mana masing hingkhol dagi hekpa yadi aduga ne numidang da pot jariba makai hektana batawgadabani numidang da pochai hekpasi maktabu tin kang yaurabasu uroidoribani ko hoi babung asomna nipa ado asai phau chaluraga amu hanjalalaga ado babung akoi gi jumthang na ba oja amai ba chingkhai ngakpasi lai sanabra kenum tawri hai madu gi wadu kan haiganu mi phakrab mai bani mara lai sanai ka se thajabi yabnati kaidobage sanagadoribano hai madu mathi phonganu ko mana takhraga nungai roi magi nupina su lai sanagara kaidoge genu thukpa tahorodana asai launu khiba aduga masi ngasi si kaidomai taw pare mara ne tawning ba tawsanu phadi pharaba natro ai khoi su loina mak mayam pura mak mana layang bathagi phadi pharaba natro thana kaise khaluno magi su kari gumba ningbam lejaram gani chak tum loisul chu chalo adum na hairaga ahal adudi amu hipthakri matamadu da nipa ado hoi babung haiduna parpap adumak raksang da chatkhi matamde asum haukri mi punamak chainjang chaba thakpa loinaraduna mahai loinamak tumnakri ahingi matam oisalakpana isik hulakpa matam haibato oisalakli matam madu da chingkhai ngakpa amaibana tapna haugallaklaga aina tawgadoriba thabak asi mi kana amata uba yabnati adubu karigumbada makoina lona yengamlabadi kamdoba phai adumna karigumba lona yengjragana makoi wona dasa taredana aidi kaidobagi damaka dasa tagadoribana adumna wakhal khallingai magi nupi thambal marikna tumnaba tawrasi thengi matam se hairakpada chingkhai ngakpa amaibana hai tumningba nangdi dum tumjakhro aidi ngasi thabak ama tawgadaba lei aduna nangsu thabak asida yausalaklarano ama kari mata asoi ngam jawgana bagi damakta nang tumlaga lehoro ai mapalda thulukhige karigumba aina changnak trabasu changak mandre haidana nang thulokpa yadeb ko nongan se phawdina haksung tholok loidabani phare phajana ningthina leiramo ai changtri phawa ko asumna hairam laga amaiba chingkhai ngakpa parap thokri matamaruda thambal marikna kari tarukadori bajano haiduna masa ado ipai thabaina lehori masigi matung amaiba chingkhai ngakpa mapalda parap thoroklaga madugi maiba macha aduna ingonda kari tarukadori bajano masigi khulai si aina amukta phawbudi sijinna kidribani adubo ngasidi mabu kanano khangdoknabagi damakta sijinnaba tare kanabu oiramgadoriba aigi punsida yeknaba kanasu laikidabani aduga ngasaigi thawdok aduna kari u pambi adugi makhongda aiga kanano amaga aikhoi ani maiba taminnakhibani nupa aduna ingonda yamna saukhiba ma laikibani kari matangino ai khangkhidreni kawreni tawrisi phai adubo amabu oire ngasigi numitta mahana tawriba thabak asi phatte haibadu khangan batabani asumna khalamlaga singkhai ngakpana ngarang thambal mariki masada sokhallamliba khulai ado mahangana tapna amuk kauduna mukoigi yumgi akoibadagi amuk sinduna lowri mata maruda amaiba singkhai ngakpana sajai asi oire phai masina tenjin oiduna kapkhrage haujik amaiba chingkhai ngakpana puthorakliba asi asengba khutna kanagumba mana hektamak paiba yaba sajai nati leiwa mantragi matingna semliba amaiba khaktangna uba adugumlaba lilchai sajaini masidagi di amaiba chingkhai ngakpana leiwa tinwa tawduna sajai adubu mahaki saudraba lirung aduda thongduna
ꯇꯦꯡꯒꯥ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯗꯣ ꯀꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯀꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯖꯩ ꯑꯗꯣ ꯇꯦꯟꯖꯤꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯩꯔꯥꯏ ꯈꯣꯟꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯔ ꯄꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯂꯩꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯩꯔꯥꯏ ꯈꯣꯟꯕꯗ ꯎꯔꯦ ꯆꯩꯔꯥꯏ ꯈꯣꯟꯕꯅ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯍꯩꯁ ꯑꯔꯨꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯩꯒ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯦꯗꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯔꯤꯅ ꯉꯥꯛꯀꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯔꯣꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯁꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯪꯆꯥꯛ ꯇꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯁꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯝꯂꯒ ꯂꯩꯋꯥ ꯈꯔ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯍꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯝꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯝꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯜꯂꯕ ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯀꯥꯞꯂꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯍꯨꯝꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯩꯔꯥꯏ ꯈꯣꯟꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯔꯤ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯨꯗ꯭ꯔꯨꯡ ꯕꯨꯗ꯭ꯔꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯣꯡꯂꯝꯂꯒ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯩꯔꯥꯏ ꯈꯣꯟꯕꯅ ꯏꯁ ꯃꯁꯤꯅꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯉꯝꯒꯅꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯥꯡꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯁꯨ ꯏꯀꯥꯟ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯐꯩ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯟꯕꯤ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯃꯩ ꯍꯧꯅ ꯁꯥꯎꯔꯒꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯟꯕꯤ ꯁꯟꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄꯗ ꯃꯔꯥꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯪꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤꯁꯦ ꯐꯩ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯔꯥꯟ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯀꯥꯞꯅꯕꯗ ꯊꯛꯇꯣꯔꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅ ꯃꯉꯣꯜꯗ ꯆꯩꯅꯥ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯩꯔꯥꯏ ꯈꯣꯟꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛ ꯐꯠꯇ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯇꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯔꯤꯛꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯃ ꯅꯪꯂꯒꯗꯧꯔꯤ ꯃꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯐꯠꯇꯅꯕ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯥꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯆꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯎꯠꯂꯝꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯐꯔꯦ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯇꯨꯝꯕꯒ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯇꯪ ꯈꯜꯈꯤꯒꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄꯗꯣ ꯋꯥ ꯈꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯎꯪꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯃꯔꯤꯛꯅ ꯀꯣꯟꯅꯅꯦ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨ ꯁꯨꯡꯕꯤꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯅꯦ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯊꯦꯡꯂꯕꯅꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ ꯑꯃ ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯍꯣꯏ ꯇꯨꯝꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯂꯣꯏ
asomna hairaga mahaksu adumak tumthakre mathangi ayukni ayuk anganbada mamli tawrokpa aduda ngarang sanbi amada panbadagi sanbi sikiba imung adugi miyoy ama hawgulakpada sanbi ado sidaga leiramba aduda makhoi sing ado yamna kapna lawnari kananabu tawribano haiduna makhoi do tengthana oina kaplakli matang ngasiki khudong chaba si yengaduna amaiba sairen khonbado mahaksu ayuki hakchang khajen chatpa saba oina yum adugi thongal lomda hangat handa chatli makoigi man lakka matamda miui kayam su thingnaribani matam aduda amaiba chairai khonbana chatliba singaduda aisu walking chatlibani hakchang hajen tawribani mayam su tawnaribadudi haiduna phagi tawduna laknarakli mase mahak walking lakpada magi sajel lakko matamda makoigi thongdokado thengnabani haibi yaranaba mongda sillibani asama tawduna amaiba chairai khonbado makoi mayam amana yomsinduna leiraga asiba sanda yengliba adugi manak tamna changchilakle aduga ayuk sida kari tawrabuna mayambo haiduna hanglakpada mayamdo leithoktura yenglai matam aduda amaiba chairai khonba oiramba aduda mayamna ibungo chairai khonba changchilo salla sikamdawna leiramdabano khoisu khangdre yengo macha pokadaba ngasi manga tarani da ngairabani kari karam tawribano khoisu khangdre khura ai amukta yengjagi ai sungarang somda karino akhak araw amata kiyaidana khanjaramlibani nongmangdana taba barjati sa sanda tainagali amta yengjagi asumna hairaga chairai khonbada khangna paraprap changsalli sal adugi phibam jenglaga sumdawbani khura khoigi imung asida kanagumba miyu yamana sira sanu mangna sanu haidana khulai amakhak tharakpani hairiba khulai adu dasa pangjadriba sanbi asida tasankhibani karigumba sanbi asida taramdaduna imungda taramlabadi khura hoigi imungi mi ama ngasi ayuk asida kapna lawnabagi pung jangi makhon taragadabani ai kari ri bungo chairai khonbada ngang dibsibo oirane khura aina haijari bisi asengmani aina haijari bisi thajadragane karambano amaiba ma kauraga hetama yengbiro azigerogi amaiba chingkhai ngakpusu hairibani ma kauraga yengesu yenghallo ai noibu thajaida hai ngai khoni ai khoigi ithakta asigumlaba thabak ama taromliba misak asi khangtokpadi yagadra khura karigi yadadani khura nabu pamlabadi hektama khangtokpa yai ibungo arodi amuktang khangtokni kamdawni kari pochang changgani amaiba chairen khonba amadi lairiba miyam sing loinamak ki mamang aduda hainariba nganariba singado mayam su taribani sanbi adubu siriba imung adugi haibadi sanbi mapu adugi nupa adugi mapani hojik chairai khonbana wari sanaribasi matamara chairai khonbana khudeng ama pubirao aduga ising asengba kharaga pubirao matamara da aina leiwa mantra khara solaga sanbi asigi I khara aina ising asida thadagani matamara da sungsoi soidana karana mahakpu yaibi lauribano haibadu ilai laina damak chongthok charaklagadabani aduba tawgudoriba thabaga sida aidi yengba yadi aduna leiwatinwa khara solamlaga aidi damak chatkhrakani mayamna yengjahugudabani aina yenglabadi madugi misak ado aina khangba misak oramlabadi aikhoi masen nungai naroidoribani aduna fare khudeng haibadu pubirao adumna hairakpadagi khudeng ama puthorakle lairiba mayam sing adugi mamangga thamnari sanbi asibu hatpa amaibado khudeng asida mami tahangani hairubada miyam do tilamba changadagi tangkhayam hinkalakle masigi matung siren khonbana mana tawge khaliba thabagado soidanamaki pangthokpa yaragani haiba khangjarakpadagi mahana thabagado hena malhalli masidagidi khudeng aduda mahana ising asengba khara haire aduga sanbi adudagi su I khara mahana lowre asomna tawduna mahangna I singado
khuding adu da hapli sanbi adu ki masa punamak mahakna thangna lenthatuna makhori jingba lenthatlaga angauba phi macha amana tap tap loina mak napthoklaga madu amuk khuding da samthoklibani adunma torokpadu da khuding ado ina pungthan thallaba khuding amaga chap manari masigi matung laiwa dinwa tawduna mahakna kari karino khara khurumduna kamsalnaba matung da amaiba sairai khonbado mayam hauji timikup kharagi tungda amaiba da tholoklagani ai chatle haramna ka chatkhi matamadu da mayamna ngaiko tholokliba misak ado krano haiba khangduklaga nanga tawraga misak adugi manakta chatkadabani hairakli afam maruta sairai khonba mahana tawriba thabaga simahai yale khaladuna hoi hoi haiduna mataida handoktuna leiri mikup kharagi tungda amaiba singkhai ngakpana ngarang tawkhiba singado khuding adu mami tarakli amaiba singkhai ngakpagi saktam mami tarakpa sida mayam adudi ngakpada thengkhri karino aikhoina thajana thamliba aikhoigi ana layeng kayadasu mateng tawbiriba paisa loba lawdaba takhina loba lawdaba anaba kaya layeng biriba oja asina matau kramna sanbi asibu haranabagi khulai tharakadoribano adumna mayam ado ngarang ngarang ngangnari ngai matam aduda amaiba chairai khonbana kana tholoknabagi karano mayamna muru muru soduna pallibadu adumna hairakpada mayam sing aduna ibungo singkhai ngakpa odinu leramle aikhoina sungkhan khaludaba miri matam aduta chairen khonbana mafaba saduna hera karino da aigi leiwa adu soi khidabanida ai amuktang yengjage mandi male aduba mayam manaba haiba sisu manabani sairen khonba aina tawriba thabak asida karigumba soiba khar leibadagi amaiba singkhai ngakpa ka hairap manaba amaiba atupa ba chongthorokpa suyai aigi marup aigi oja amaiba singkhai ngakpana asigumlaba thabak ama toromgani haibadudi ai thajade adubu mayamgi wakhalni aina masida yeluba yabanati asidai kana hairoragana nakhoi masem maiba masem michang changribani hairakani ado mayamna wakhal tawbiro adumna hairakpada mayam ado phare adudi amaiba singkhai ngakpagi manakta chatlaga karino asengbado hanglurasila o haiduna mayam huptuna lakli nakal amadana kamdauri singkhai ngakpa laitin khara khurumnanabagi damakta mahak sem saduna sumang arda leiramli mangonda lakadoriba phatraba dasalangban pangdraba ama lei haibasi mahakna hanadagi hauna khanglabani adugumlaba thodok wathok achuba do laktanabagi damak thaidok khinabagi damakta laitin khurumge haiduna mahakna hai lei kaya sem saduna leiringai miyoi mayam ama makoige leikaigi ahallaman loinamak suna mage thongkalda changlibado amaiba singkhai ngakpusu uri adumna changlakpa aduda maningta kon phengduna leramba thambal mariksu ipa pakhatna miya mama ngarang ngarang wari sanadaga laklibagi makhol asibu karino haiduna sumangda chenthorei matam aduda lakliba sing aduna singkhai ngakpa nahangna toromliba asibu karino wafam aduda singkhai ngakpa ingangangna ha aina kari tawjakhrabano nangna tawba tawdabagi wanati karigino nangna akhoigi itaw menjor hoigi imungda asuk yamna yiklamliba sina mana na khoida kari aranba thabak torom lagene karino haibiribadubu ai bhab taba ngamjadre ai nangna ngarang hingasi akhoigi oja menjor hoigi mayumda phatraba khula yama tharakpadara makhoigi imungdadi panma ngamdraduna makhoigi sanbida oina padana haujik sanbidu sihore ngaduna masi kamdausa karino ne haisibo ai oina kanaroi asengbodo dama hayo ngaibiko aina khoigi oja menjorgi mathakta laman khubana bukhulai thai aduga khulai adu palhodabadagi sanbida pala haiba siri kanana haiduna mayam lakpiribano ai maduna hana khangbagi mathau tadene tawwi natraga tawdi asitang hayo wafam adu tabada amaiba singkhai ngakpa khumpham ama ikhang khangdri amaiba chairai khonba makhoi anina tawnariba lal adudi mayamna khangbanati mayamna hangli wahangna
ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯅ ꯊꯥꯔꯒ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯍꯥꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯉꯁꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯊꯥꯖꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯜꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯃꯤꯗꯗꯤ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯁꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯥꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣꯅꯦ? ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯆꯥꯏꯔꯥꯏ ꯈꯣꯟꯕꯗꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯥꯖꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯥꯏꯔꯥꯏ ꯈꯣꯟꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ? ꯍꯟꯗꯛꯁꯤ ꯃꯥ ꯈꯔ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ? ꯅꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯪꯂꯨꯗꯕꯅꯤ ꯍꯩ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ? ꯑꯩꯒ ꯆꯔꯥꯏ ꯈꯣꯟꯕꯒꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯕꯤꯈ꯭ꯔꯕꯔꯣ? ꯍꯩ, ꯅꯔꯥꯜ ꯀꯨꯞꯁꯟꯅꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯉꯛꯀꯅꯨ, ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯐꯣꯟ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯐꯪꯒꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯠꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄꯗ ꯆꯩꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯩꯔꯥꯏ ꯈꯣꯟꯕꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯅ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯈꯪꯂꯦ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯩꯔꯥꯏ ꯈꯣꯟꯕꯅ ꯇꯧꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯉꯥꯛꯄꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯩꯔꯥꯏ ꯈꯣꯟꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯎꯕꯗ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯁꯤꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫